Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕй ныззӕгъын стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ йӕ немӕ кӕй рвитут, уый тыххӕй. Ӕнӕмӕт цард, хъӕлдзӕгдзинад, ӕмгӕртты иудзинад, ног цардмӕ тырнынад, диссаджы дуг. Уӕлдайдӕр та нӕ республикӕйы Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты куы ахуыр кӕнай, зонады тыгъдады уӕвгӕйӕ, уӕд цы куырыхон ӕмӕ зондджын амонджытимӕ, ахуыргӕнджытимӕ ӕрвылбон куы ӕмбӕлай, уӕд. Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй, зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды сӕйрагдзинад уыдзӕн фӕсивӕд, студентон цард, ӕвзонгад. Цалынмӕ нӕ уазджытӕ студимӕ хӕццӕ кӕнынц, уӕдмӕ уал бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Ӕнӕниздзинады хос дын фӕуӕд, ӕвдадзы хосау дын уӕд, ӕнӕниз у, куыд хорз арфӕтӕ сты. Адӕймаг хъуамӕ ауда йе нӕниздзинадыл, махӕй арӕх фӕдзурӕм нӕ алӕвӕрдты, ӕмӕ уый тыххӕй та хъуамӕ сӕрддӕргъы бацархайӕм, цӕмӕй ӕрӕфтауц кӕнӕм алы ӕмӕ алы пайдайы кӕрдӕджытӕ. Куыд, кӕд ӕмӕ сӕ цы хуызы хъӕуы пайда кӕнын, уый та нын бӕстонӕй бацамондзӕн нӕ амонӕг Хозиты Зӕлинӕ. Иумӕ йӕм бакӕсӕм ӕмӕ байхъусӕм. Абон ажурджыстӕм черная смородинайы тыххӕй. Мӕ ажурджыстӕм йӕ гагатыл хорзырд нӕй, фӕлӕ йын ажурджыстӕм йӕ сыфтӕртыл. Йӕ сыфтӕртӕ йӕ гагатӕй ноджы сты хъӕзныгдӕр, ноджы сӕ ис фылдӕр витаминтӕ, фылдӕр микроэлементтӕ. Тынг хъӕзныг, тынг езаг у алцӕмӕй дӕр. Иуыл фыццаг уал ракӕндзыстӕм смородинайы сыфы кой уый тыххӕй, мӕнӕн тынг пайда у, ис мӕн афтӕ уыргтӕн фӕриссын байдауынц надпочечники афтӕ хуыйнынц. Мӕ уыцы надпочечниктӕн нарушение функци куы вӕййы, уӕд хуыйны Аддисонова болезнь. Афтӕ гӕнӕн ис ме бирӕ чидӕртӕ фехъуыстаиккой ахӕм номӕй Аддисонова болезнь. Мӕ хасы смородинайы сыфтӕртӕ именно дӕр ӕххуыс кӕнынц ӕусы низӕн. Ацы сыфтӕртӕ раст кӕнынц, нормальный кӕнынц надпочечникты функция. Мӕ нын ӕнцой кӕнынц нӕ низ. Мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ кӕронмӕ куы фӕнуазӕм мӕ йӕ дозатӕ дӕр куыд сты, афтӕмӕй, уӕд ссӕрибар уыдзыстӕм мӕ фервӕздзыстӕм уыцы низӕй. Смородинӕйы сыфтӕ нын ӕрмӕст нӕ уыргтӕ не сдзӕбӕх кӕндзысты, фӕлӕ ма нын ноджы сдзӕбӕх кӕндзысты ӕнӕхъӕн организм дӕр. Сраст нын кӕндзӕнис нӕ тугдадзинтӕн сӕ тугы состав дӕр. Нӕ туг нын схъӕзныг кӕндзӕнис алкӕцы элементтӕй, алкӕцы микроэлементтӕй дӕр. Мӕнӕн нӕ туг хъӕзныг куы уа, уӕд нын туг куыд зонӕм, афтӕ сӕры магъзы дӕр кӕй исы, уый тыххӕй нын раст кӕны нӕ нервтӕ дӕр, центральная нервная система. Уый дӕр восстанавливать кӕны, исы нын ахӕм рыстытӕ, куыд невралгия, радикулиттӕ, вӕййы афтӕ, что адӕймагӕн мӕнӕ йӕ лицевой нерв дӕр риссын байдауы, арӕх афтӕ фӕжурын байдауын, мӕ сӕстам гӕпп-гӕпп кӕны. Ӕусы нервы рыстытӕ нын сисдзысты мӕнӕ ашы смородинайы сыф. Смородина нӕ алкӕмӕн дӕр зындгонд у. Алкӕмӕн дӕр дзы цагъд ис. Мӕнӕ ӕппындӕр мачи фӕзивӕг кӕнӕд. Уалдзӕгы куы радидинӕг кӕны мӕ Мӕнӕ йӕ тӕккӕ дидинӕгыл куы уайа, уӕд басӕвджыстӕм, мӕ йын тынг осторожно хӕсгардӕй йӕ сыфтӕ лыг кӕнӕм. Афтӕ нӕй мӕ сӕ тунгӕр кӕнӕм. Куы йын ӕртонӕм йӕ сыфтӕ, уӕд ын йӕ гагатӕ фӕджиздзарджыстӕм. Уый тыххӕй мӕ уый нырма йӕ тӕккӕ дидинӕгыл у. Мӕ тунгӕ куы ракӕнай, уӕд дидинӕг ӕгъзӕлын байдауы. Мидӕгӕй джыррыг ис йӕ дидинӕгы мидӕгмӕ. Куы ратъӕпп кӕнай, уӕд йӕ рыг ӕгъзӕлы. Мӕ йыл гагатӕ нал ӕрзайджен. Иусы дидингуытӕ сбур вӕййынц, коричневый цвет райсынц мӕ йӕ уӕлӕфтӕмӕ баззайынц, фӕлӕ сыл гагатӕ нал ӕрзайын байдау. Уый тыххӕй осторожно хӕсгард ахӕсдзыстӕм, лыгтӕ йын кодтам йе сыфтӕртӕ. Алкӕмӕй тынгдӕр пайдатӕ нын уыдысты, мӕнӕ йыл уӕлийӕ ног зыдтӕ ӕрзайын байдауы смородинӕйы къутӕры уӕлӕ. Уыцы ног зыдтӕ куы ралыг кӕнӕм, мӕ сӕ ӕд хъӕдтӕ куы бахус кӕнӕм, уыдон сты алкӕмӕй тыхджындӕр, уыдон сты алкӕмӕй хъӕзныгдӕр. Мӕнӕн кӕд уыдон нӕ сӕст бауарза, уӕд уыдон ноджы хуыздӕр дӕр, ӕуыдон куы ртымбыл кӕнӕм, уӕд. Смородинӕй къуст нал чидӕр зоны. Мӕ хокомӕ бахсӕдӕм, цӕмӕй нын стӕнӕггонд уа. Йӕ мидӕг воздух сӕуа, хур ӕм кӕса, цӕмӕй йӕ гагатӕ дӕр ставдой, зайгӕ дӕр нын дзӕбӕх ӕркӕна. Уый тыххӕй йын мӕнӕ йӕ хъустӕ куы акалӕм, уӕд ӕй вӕййы бирӕ ногзӕд къалиутӕ. Уыдон дӕр хо фӕтӕнӕг кӕнын байдам, цӕмӕй нын нӕ къутӕры астӕу уӕлдӕф сӕуа. Уыцы ногзӕд къалиутӕ иумӕ аппарӕ, фӕлӕ сӕ бахус кӕнӕм. Стӕй сӕ лыстӕг ныллыгтӕ кӕнджыстӕм, мӕ сӕ нывӕрджыстӕм. Уыцы къалиутӕ, уыцы сыфтӕртӕ куы йыл ныккӕнӕм фысгӕ дон, уӕд нӕ бон у мӕ уыцы фысгӕ донмӕ бафтауӕм ноджы йӕ гагаты дӕр, мӕ йӕ баназӕм афтӕмӕй. Уыцы фысгӕ дон нын не уӕнгтӕй ӕддӕмӕ кӕны мӕ йын ныллӕг кӕны йӕ проценттӕ щавелевая кислота, афтӕ хуыйны. Мӕ уыцы щавелевая кислота махӕн Ошы смородзинӕдтӕмӕ куы кӕны, ме доны хуыппимӕ ӕддӕмӕ куы сӕм, уӕд махӕн нӕ рыгтӕ кусдзысты дзӕбӕх, уӕд нӕ мисынзӕгтӕ уыдзысты дзӕбӕх. Цӕмӕй нын тугы мидӕг дӕр мӕ мочай дӕр куы фӕбирӕ вӕййын байдонч, ошы Савельевая кислотатӕ, уӕд махӕн тынг фӕзын вӕййын байдауы, уӕд уынын нӕ сӕстытӕй нын уынын зын кӕнын байдауы, ма рахафтӕ фӕжурын байдауӕм. Мӕ сӕстытӕ, дам, фӕллайынц. Сӕстытӕ дӕр уый тыххӕй фӕллайынц. Мӕнӕн уыцы Савельевая кислота бирӕ хатт вӕййын байдауы бӕрзонд. Смородинӕйы сыфтӕй нӕ бон у мӕджы саразӕм примочкатӕ нӕ сӕстытӕн дӕр, нозгӕ дӕр джы кӕнӕм. Мӕ ма нын канд нӕ сӕстыты фӕллад нӕ сисдженис, фӕлӕ ма вӕййын байдауы афтӕ дӕр мӕ фӕжурын байдауынц мӕ сӕссыг, дам мӕ сӕстӕй ркӕл-ркӕл кӕны. Ноджы ма нын смородинӕйы сыф ӕххуыс кӕны нӕ зӕрдӕйӕ шы сосудтӕ сӕуы ӕддӕмӕ ӕвдонӕн дӕр. Уыцы сосудты нын уый тынг фидар кӕны, мӕнӕ, например, аортайы. Мӕнӕн аортайы стенкатӕ фидар куы тугджы дзӕбӕх куы зила, уӕд ӕй алчидӕр ӕмбары уже цас цӕмӕйдӕрты хъахъхъӕд цӕуӕм. Фидар нын кӕны нӕ хъуынтӕ нӕ нын сӕ уӕзы ивзийын. Тынг дзӕбӕх нын у нӕ буарӕн дӕр, нӕ хъустӕн дӕр. Нӕ буар нӕ сӕсгомдарджы куы сӕрфӕм, уӕд бирӕ хатт фӕхатджыстӕм, махӕн нӕ морщинкъатӕ дӕр кӕй фӕкъаддӕр сты. Афтӕ ма аразӕм ноджы пъаласкъанетӕ нӕ дӕндӕгтӕн дӕр. Тынг дзӕбӕх сты нӕ нервтӕн дӕр. Тынг дзӕбӕх нӕ успокаивают, дзӕбӕх фынӕй кӕнджыстӕм. Фынӕй размӕджы куы баназӕм уӕд мӕ нӕхи хатджыстӕм дзӕбӕх. Уый ма нын тынг дзӕбӕх у ноджы нӕ улӕфӕнтӕн дӕр. Ӕртӕккӕ уынӕм мӕнӕ сахӕм грипп сӕвы. Адӕм куыд тыхсынц, куыд хуыфынц, сӕ хъуыртӕй тыхсынц. Мӕнӕн как раз ерыносы смородинӕйы сыфтӕ сты, йӕ тӕккӕ рӕстӕгыл цӕмӕй сӕ нуазӕм, йӕ гагатимӕ кӕмӕдӕртыджы вареньетӕ дӕр уыджени сарызт, мӕнӕ фӕстӕдӕр йӕ къалиутӕ дӕр бӕззысты уже ралыг кӕнынӕн, цӕмӕй сӕ спайда кӕнӕм. Мӕнӕн уыджысты тынг дзӕбӕх. Тынг ӕххуыс уыдженис морозинӕйы сыфтӕ. Мӕн ахӕм рецептимӕ. Ӕмхуызонӕй сӕ куы сисӕм смородинӕйы сыфтӕ, мӕнӕ сирены дидингуытӕ, урс дӕр ӕмӕ фиолетовый дӕр, дидингуытӕ дӕр, сыфтӕртӕ дӕр. Афтӕ ма уанцъылы дидингуытӕ дӕр, уанцъылы сыфтӕ дӕр. Уыдон иуылдӕр иумӕ схӕццӕ кӕндзыстӕм. Иу стъаловый лоскъаджы сисдзыстӕм хӕрыны уидыгӕй-иу. Ӕркодтам ӕй мел 200 грамм ауагътам кипяток. Настаивать ӕй кӕнӕм уый до конца коммӕ ныууазала кӕронмӕ. Мӕ йӕ баназдзыстӕм ӕусы 200 грамм ӕртӕ хатты. Адих ӕй кӕндзыстӕм ӕртӕ хайыл. Ме баназдзыстӕм ӕртӕ хатты. Райсом, сихормӕ изӕр, ӕрмӕст алыхатт дӕр хӕрды размӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ӕмбон ӕфсывӕрдтам, афтӕмӕй абон нӕ ныхасы сӕр уыдзӕн ӕвзонгад, ӕвзонджы бонтӕ, студентон царды фӕдыл. Уый фӕдыл мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты студенткӕтӕ Гӕбӕраты-Хоты Аринӕ ӕмӕ Индирӕйы. Ӕгас нӕм цыд нӕ рӕсугъд чызджытӕ. Ӕмӕ мӕм фыццаг фарст сывзӕрд Аринӕмӕ. Аринӕ, хӕрзӕрӕджы нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон, нӕ университет банысан кодта йӕ юбилей стыр бӕрӕгбон. Цы зӕрдӕйы равгимӕ сӕмбӕлдтӕ ацы боныл ӕмӕ цы зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтимӕ арвыстай уыцы бон? Бузныг уӕ фарсты тыххӕй. Ацы бӕрӕгбоныл ӕз сӕмбӕлдтӕн тынг хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтимӕ, тынг ӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм нӕ университеты юбилеймӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ къаназ университеты бӕрӕгбонимӕ баст уыдис бирӕ мадзӕлттӕ, кӕдон мах уагътам уый спорты хаххыл дӕр, библиотекӕйы дӕр. Уымӕ бӕстонӕй йӕм цӕттӕ кодтат. Ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр дзы мӕ хоимӕ хайад истам, мадзал куы уагътам, уӕд паддзахадон театры. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тыхсгӕ дӕр кодтам. Уыйас адӕм ӕрхуыдтам, уазджытӕ дӕр нӕм бирӕ уыдис, стӕй ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр бацыдысты ӕмӕ зал йедзаг уыди. Ӕмӕ Уый куыд ӕхсызгон вӕййы, Аринӕ, нӕ? Ӕмӕ сценӕмӕ куы рахызтыстӕм, нӕхӕдӕг дӕр нӕ зарӕг адӕмы рӕгъмӕ куы рахастам, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, залмӕ ракастыстӕм ӕмӕ бирӕ адӕм иуылдӕр дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цы сын равдисдзынӕ. Науӕдз азмӕ нӕ паддзахадон университет цы студентты ӕмӕ профессионалты рауагъта, уый республикӕйӕн дӕр бирӕ ахъаз фӕци. Ӕмӕ нӕ лектортӕ дӕр сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвзонг фӕлтӕрӕн кӕй лӕвар кӕнынц, уымӕн дӕр стыр нысаниуӕг и. Мӕн тынг уырны, дарддӕр дӕр нӕ университет бирӕ профессионалтӕ кӕй рауадздзӕнис ӕмӕ нӕ республикӕ размӕ кӕй ацӕудзӕнис. Хуыцау зӕгъӕд, Аринӕ, Хуыцау зӕгъӕд. Индирӕ, Ды дӕр ӕмӕ дӕ хо дӕр ӕгасӕй дӕр стут, мӕнмӕ гӕсгӕ, студентон царды уацары, номхуындӕй та нӕхи Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты уацары. Ӕмӕ мӕ фӕндид базонын, цы дын радта Мӕнӕ ныридӕгӕн ныр дзы ахуыр кӕныс цыппар азы ӕмӕ дын цы радта университет, цы зонындзинӕдтӕ дзы райстай, уый дӕ уымӕн фӕрсын ӕмӕ тынг арӕх ӕз мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр фехъусын кардзыд адӕмӕй дӕр, стӕй мӕнӕ уӕ карӕн чи у, уыдонӕй дӕр фӕсивӕдӕй. Ӕмӕ фӕзӕгъынц афтӕ, Халӕ мӕнӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ӕппындӕр ницы дӕтты, скъолайы цы базыдтон, уый базыдтон ӕмӕ уый ме нкъарынадӕй, мӕ хъуыдыкӕнынадӕй, мӕ уымӕй уӕлдай мӕнӕн университет ницы радта. Дӕуӕн та куыд у дӕхи сӕрмагонд хъуыды? Мӕнӕн университет тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ радта, уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм зонындзинӕдтӕ, кӕдон ӕз скъолайы нӕ зыдтон, тынг райгонд дӕн ӕз мӕ лектортӕй. Стӕй сӕрбӕрзонддӕр куыннӕ уыдзынӕ, ам нӕхимӕ кӕй ахуыр кӕныс, уымӕй? Уый дӕр мӕ фӕндыд зӕгъын, ӕмӕ ӕз дарддӕр нал цыдтӕн. Нӕ бинонты тыххӕй дӕр уыдис, фӕлӕ ӕз тынг райгонд дӕн, кӕй базыдтӕн ам нӕхи. Чи зоны дын гӕнӕн дӕр уыди, фӕлӕ уӕддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ам базыдтӕн. Ӕмӕ тынг райгонд дӕн, кӕй базыдтӕн, тынг ӕхсызгонӕй алы бон дӕр цӕуын мӕ университетмӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ацыран мӕ банысан кӕнын фӕнды, Аринӕ ӕмӕ Индирӕ кӕй сты бирӕ сывӕллонджын бинонтӕй. Ӕмӕ Аринӕ, сымах стут уӕ дыууӕ дӕр зӕнӕджы кӕстӕр, афтӕ нӕ кӕстӕр хотӕ. Цӕуын радтой уӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕмӕ хотӕ. Ӕмӕ дыккаг фарста мӕм уый мӕ фӕнды базонын. Ныртӕккӕ дӕр ис ахӕм бинонтӕ ӕмӕ дзы ӕрмӕстдӕр и иугай сывӕллӕттӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хорз нӕу. Уыдон кӕддӕриддӕр фӕхӕлӕг кӕнынц, хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ кӕмӕн и, уыдонмӕ. Ӕмӕ цы дын радтой дӕ хистӕр хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕр, ӕмӕ иунӕг чи у, уыдонӕн дӕ цы бафӕндид зӕгъын? Фыццагдӕр уал фыццаг фарстыл радтон дзуапп. Мӕнӕн мӕ хистӕр хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕрӕй бӕлвырдӕй мӕ бон у ӕмӕ зӕгъон, мады ад мын сӕ кӕй цыдис. Нӕхи мад нын цы уыдис, уый нын нӕ хистӕр хотӕ дӕр уыдысты. Нӕ царды цыдӕр бӕлвырд рӕстӕг нӕ мад мӕ нӕ фыд хъӕуты цардысты ӕмӕ мах та хом скъолайы ахуыр кодтам горӕты ӕмӕ нӕ фылдӕр рӕстӕг нӕ хистӕр хотимӕ ӕрвыстам. Гӕнӕн и зӕгъын ӕмӕ нын хъомылдзинад дӕр уыдон радтой. Уый тыххӕй мӕ нӕ мадмӕ нӕ фыдофтӕ арӕх нӕ уыдтам, скъолайӕ нын улӕфтытӕ куы уыди, уӕд-иу хъӕутӕм ацыдыстӕм. Фӕлӕ иннӕ рӕстӕг та фылдӕр нӕ хотӕ ӕмӕ не фсымӕры цур уыдыстӕм. Ӕмӕ уый мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕхи хайбавӕрд стыр бахастой, цӕмӕй махмӕ нӕ систӕм уыдонӕй схъомыл уыдаиккам. Ӕмӕ иугай сывӕллӕттӕ цы бинонтӕ и, уыдон та Ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕн сӕхи аххос дӕр нӕу ӕнӕхъӕнӕй. Гӕнӕн и ӕмӕ цыдӕр уавӕртӕм гӕсгӕ сӕ бон дыууӕ кӕнӕ фылдӕр сывӕллоны схъомыл кӕнын нӕ баци. Фӕлӕ бӕргӕ хорз уаид, алчи, алкӕцы бинонтӕй дӕр 45 сывӕллон куы хизид. Фӕлӕ ныртӕккӕ рӕстӕг дӕр куыддӕр нӕ дӕтты уыцы бартӕ алы бинонтӕн ӕмӕ схъомыл кӕны иуыл сывӕллон. Мӕ ӕз тынг бузныг дӕн цардӕй авд сывӕллон кӕй стӕм. Гӕнӕн уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн фылдӕр куы уыдаиккам, уӕд мын ноджы ӕхсызгондӕр уыдаид. Ныртӕккӕ мӕхи хистӕр хотӕн мӕ сӕхи бинонтӕй сывӕллӕттӕ мӕ куы ртымбыл вӕййӕм, уый йӕхӕдӕг имминасы фаг у. Мӕ алы бинонтӕй дӕр бӕргӕ бирӕ сывӕллӕттӕ куы уаид, уӕд уый Ирыстонӕн дӕр пайда уаид ӕмӕ нӕ сомбон дӕр хуыздӕр уаид. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй Ирыстоны дӕр адӕм генофонд фылдӕрӕй-фылдӕр хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕна. Индира, кӕддӕр мӕхи чызг нывӕцӕн сын уыди ирон ӕвзагӕй нывӕцӕн бӕрӕгбон. Уымӕ цавӕрдӕр бӕрӕгбоны тыххӕй хъуамӕ ныффыстаид, ну, кӕцыдӕр, кӕстӕр кълӕсты уыди, ӕмӕ хъуамӕ ныффыстаид 5-6 хъуыдыйады. Уымӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы у бӕрӕгбон ӕмӕ ныффыста афтӕ, нӕ бинонтӕн, дам, ӕппӕты хуыздӕр бӕрӕгбон у, ӕппӕты хъӕлдзӕгдӕр бӕрӕгбон у, нӕ фыддон хӕдзары куы вӕййы, уӕд. Ӕмӕ уӕд сымахӕн та, мӕн афтӕ дӕ сабибонтӕй цы рымысыс, уӕ бӕрӕгбон цы уыди, уӕ бинонты бӕрӕгбон, афтӕ нысаниуӕгджындӕр уын кӕцы бӕрӕгбон уыд, уӕддӕр? Иуыл иумӕ хӕдзары куы вӕййӕм бойдӕм. Мӕ фылдӕр ӕртымбыл вӕййӕм бойдӕм нӕ дзуары боны. Лолисайы дзуары бонӕн вӕййы. Ӕмӕ иуылдӕр ӕртымбыл вӕййӕм бойдӕм хеуӕд. Бон раздӕр цӕттӕ кӕнын бойдайӕм. Нӕ инструменттӕ нӕхимӕ вӕййӕм бойдайын, цы зорӕм. Сӕйраджы сӕйраг. Зорӕм, кафӕм, цин кӕнын бойдайӕм. Мӕ фыд цӕгъдын байдайы, мохтыл фӕкафын байдайӕм. Алыхатт дзоргӕ нӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ кафгӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ мӕн тынг ӕхсызгон вӕййы байдайы иууылдӕр куы вӕййӕм. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ кӕмӕндӕр нӕ рауади бацӕуын, мӕнӕн уый та хъыг вӕййын байдайы. Мӕ мадыл тынг фӕмӕт кӕнын байдайы, цӕмӕн ӕрбацыди, фӕлӕ уӕддӕр тынг дзӕбӕх арвитӕм дзуары бон. Аринӕ, хотӕ бирӕ и уӕ бинонты хсӕн иу ӕфсымӕр. Мадӕн та хӕдзары кӕдфӕнды дӕр вӕййы бирӕ митӕ, бирӕ куыстытӕ. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, хъӕуты-иу уыдысты, цӕмӕй сымах дӕр уӕ къухыл слӕууын кодтаиккой, уый тыххӕй. Ӕмӕ цы архайдтат сымах, куыд чызджы афтӕ, цӕмӕй уӕ мадӕн йӕ къух фӕрогдӕр кодтаиккат уӕддӕр ӕмӕ абон дӕр? Хъӕуты мӕ мады ӕмӕ мӕ фыды цур уыдыстӕм, цалынмӕ скъоламӕ нӕ бацыдыстӕм, 6-7 азмӕ. Ӕмӕ мӕ бон бӕлвырдӕй зӕгъын нӕу, йӕ къухы тынг кӕй рӕуӕг кодтам. Фӕлӕ мӕн афтӕ нӕ бон сывӕллоны фылдӕр аразын фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ хистӕр фена, мӕнӕ цыдӕр ӕххуыс кӕн, бузныг ын зӕгъа, бӕдӕйнаг. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр ахӕмтӕ уыдыстӕм. Зӕгъӕм, фӕззӕджы куыстытӕ куы уыди дыргътӕ ӕртымбыл кӕнын, кӕнӕ фосы фӕстӕ цӕуын, уыдон мах тынг хъӕлдзӕг ярыстам. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уымӕй дӕр-иу нӕ мады къух фӕрӕуӕгдӕр кодтам. Фӕлӕ хӕдзары, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмӕй ницы арӕзтам, цӕмӕй йын йӕ къух фӕрагдӕр кӕнӕм. Ӕрмӕст уыдыстӕм ӕнцондӕр, нӕ бон уыди нӕ къамбунтӕ арвыстаиккам мӕ хӕдзармӕ ма бацыдаиккам. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр уыдис, цӕмӕй нӕ мады къух фӕрӕвӕгдӕр кӕнӕм. Ерын ныртӕккӕ мӕ бон бӕлвырдӕй зӕгъын у, йӕ къухӕн дзӕбӕх кӕй рауӕг кӕнӕм, фӕлӕ ӕхсӕз чызг Мамӕ гӕсгӕ хъума исты аразой, ууыл дзурын дӕр нӕ хъӕуы, ома нӕ мадмӕ фӕкӕсын хъӕ, нӕхӕдӕг ӕй хъуамӕ ӕмбарӕм ма, уый йӕ царды фӕндагыл рацыдис, кӕд ын зын. Хатт вӕййы афтӕ дӕр ма кӕрӕдзимӕ фӕкӕсынц хутӕ. Ацхуыдта уый саразӕд, знон ыздыхсадтон къустӕ мигӕнӕнтӕ, абон та сӕ мӕ хуны хсӕд. Ӕмӕ уӕм афтӕ хъаугъатӕ никуы рауад уый фӕдыл. Афтӕ нӕм нӕ рауад, фӕлӕ махмӕ та вӕййы фылдӕр, ома куыст адих кӕнӕм. Ды къустӕ ныхсыс, та пъултӕ ныссӕрфдзынӕ, хӕдзӕрттӕ бафснайдзынӕ. Фӕлӕ алы хатт афтӕ дӕр нӕ рауайы. Кӕддӕрты ӕвӕццӕгӕн фӕзивӕг кӕнӕм, хъыгагӕн. Фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, цӕмӕй йын йӕ къух рӕвӕг кӕнӕм. Гъемӕ нӕ низуат бирӕ-бирӕ азты уӕ хорздзинӕдтӕ мын кӕсӕд. Индира, мӕнӕ ныртӕккӕ ды хӕрзӕрыгон чызг дӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, куы акӕсыс мӕн афтӕ хистӕр кары адӕммӕ, дӕ ахуыргӕнджытӕм, скъолайы дӕр сӕм кастӕ, стӕй ныртӕккӕ дӕ лектортӕм, уыдон иуылдӕр сты зонадон архайджытӕ. Кӕнӕ сыхӕгтӕ дӕр вӕййы, хион хӕстӕджытӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ Кӕмӕ гӕсгӕ ахъуыды кӕныс, мӕнӕ ӕз уыцы сылгоймаджы карӕн куы уон, уӕд ӕз дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ мӕхи афтӕ дарон, хъуамӕ мӕнӕ афтӕ уон мӕ бинонтӕн, бацархайын, цӕмӕй ӕз дӕр уыцы бынаты кусон ӕмӕ мын ахӕм ном уа. Чи у ахӕм дӕ миддунейы? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕнӕн фыццагдӕр уыдысты мӕ ахуыргӕнджытӕ, стӕй мӕ лектортӕ, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ куы кӕсон, уӕд сомбо мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕхи уынон мӕ мады бынаты. Уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕн мӕ мадӕн хицауады куыст нӕй, фӕлӕ уӕддӕр ӕз мӕ мадмӕ куы кӕсын байдайын, мӕнӕ бинонтӕ йын тынг бирӕ и, ӕртымбыл вӕййын ӕртымбыл вӕййын бойдӕм иуӕл-иумӕ ӕмӕ цин кӕны, мӕнӕ уыдон тыххӕй цӕры, мӕн дӕр сын бон афтӕ фӕндид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыст дӕр хъӕуы, цӕмӕй дзӕбӕх бынаты кусай, цӕмӕй дзӕбӕх кӕсай дӕ сывӕллӕттӕм, хъӕуы, цӕмӕй дӕм ӕхца дӕр дзӕбӕх хауа. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз мӕ мадмӕ куы кӕсын байдайын, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы байдайын ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сомбон ӕз дӕр уый хуызӕн уон. Мӕнмӕ гӕсгӕ зынаргъ телекӕсджытӕ Индирӕ тынг хорз дзуапп ӕмӕ раст дзуапп радта, уымӕн ӕмӕ сылгоймагӕн йӕ сӕйраджы сӕйраг царды нысан у мад уӕвын, сывӕллӕтты хъомыл кӕнын. Ӕмӕ уымӕй хуыздӕр цы и, карьерӕ дӕр хорз у, растӕй загътай, фӕлӕ ӕппӕты хуыздӕр та у мад уӕвын. Аринӕ, мады кой кӕнӕм, бинонты кой кӕнӕм, ӕмӕ куыд чызг, афтӕ мӕ фӕнды бафӕрсон дӕ. Мад чызгмӕ ввахсдӕр вӕййы. Хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕз арӕх афӕрсын кӕйдӕрты, уӕлдайдӕр та кӕстӕр сывӕллӕтты, дӕ мады фылдӕр уарзыс ӕви дӕ фыды, кӕд раст фарст нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕ афтӕ фӕцымыдис кӕнын куыддӕр. Ӕмӕ Мад цы радты чызгӕн, уый бӕрӕг бӕлвырдӕй зонӕм, фӕлӕ дӕ фыд та дын цы радта? Мӕнӕ дӕхицӕн номхуындӕй. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, сӕйрагдӕр ӕгъдау ирондзинад. Кӕд кӕддӕрты агалиу кӕнӕм, уӕддӕр уый вӕййы. Никуы дӕр анадта? Нӕ, нӕмгӕ нӕ. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загътон, кӕд гыццыл агалиу кӕнӕм, уый дӕр ахӕм галиу нӕ вӕййы, ома мӕнӕ ома нӕ хъомылдзинад равдыстон. Уый гӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ кӕйдӕр зӕрдӕйы уаг схизын кӕнун мӕ галиудзинадӕй. Фӕлӕ сӕйрагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзондзинад. Ууыл дзырд дӕр нӕй, ныййарджыты уарзондзинад, дыууӕ ныййарӕджы дӕр. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕлгоймаг бинонтӕ хицау ӕмӕ хистӕр у, ӕмӕ уымӕй хъуамӕ цӕуа ӕгъдау. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕнмӕ нӕ Стӕй чызгӕн стыр ныфс дӕр куыннӕ у фыд. Уый. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ фыд нын сӕйрагдӕр у цы радта, уый ӕгъдау. Бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ уым та ӕнӕфӕхудгӕ дӕр нӕ вӕййы ӕмӕ стӕй, чи зоны, гыццыл кодта, ди дын дӕ хо дӕ къозӕн байста ӕмӕ иууылдӕр фӕхыл стут, кӕнӕ дын дӕ тетрад ныкъулон кодта, кӕнӕ дӕ чиныг. Фӕлӕ мӕ фӕндид, мӕнӕ цы худӕджы хабар ӕрымысыс. Дӕ сабибонтӕй, мӕн афтӕ уӕхи бинонты хсӕн. Чи зоны йын раргомгӕнӕн ис, афтӕ дӕр вӕййы мӕ ӕппӕтӕн дзурӕн нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр мӕ фӕндид мӕн афтӕ абон дӕр ыл фӕхудут бинонты дзагӕй. Ӕз хъуыды кӕнын иу хабар уыдис, ӕз ма мӕ хойы хсӕн. Фесыл куы бахаудтӕ. Нӕ. Уый уыди уый тыххӕй ма ӕз нӕ хо фылдӕр Аринӕимӕ ӕрвыстам рӕстӕгимӕ. Уый тыххӕй ма ӕмкъорӕнтӕ стӕм. Ӕз тынг сабыр уыдтӕн гыццылӕй фылдӕр, Аринӕ галиудӕр уыди. Ӕмӕ мӕхицӕн бадтӕн иу ран, ӕмӕ мӕ нӕ уагъта. Мӕ йӕ фӕстӕ дӕр алыгътӕн, ӕмӕ нын зонӕг нын уыдис вӕрд пысыротӕ. Мӕ хай Аринӕ уымӕ бадтис ӕмӕ афтӕ, ӕз нал хъазын. Ме ӕз атъупп кодтон ӕмӕ пысыроты ныххаудта. Мӕ ралыгътӕн. Ӕмӕ стӕй рацӕйцыди, кӕугӕ не скодта. Афтӕ иууылдӕр пысырӕ басыгъди, фӕлӕ кӕугӕ не скодта. Тых у. Аринӕ зымӕгы дӕр иу къухӕй ролиз-болиз кодта, ӕмӕ рынчын дӕр тынг нӕ фӕрынчын. Фӕлӕ ацы хабары ӕппӕты худӕг цы уыдис, мӕн тынг уырныдта, ӕмӕ дугъы цӕф алцӕмӕй дӕр хос у. Ӕмӕ Пысыраты куы ныххаудтӕн, уӕд хъӕргӕнгӕ ралыгътӕн. Мӕ гыцци хӕдзарӕй рагӕпп кодта, цӕрцӕди, цы хабар у? Мӕ зӕгъ, Пысыраты ныххаудтӕн, зӕгъ, мӕ дӕхи дам мын ӕххуына ныццавтай. Мӕ ныццавта, зӕгъ, цӕвгӕ нӕ. Зӕгъ, дугъы цӕфтӕ ратымбыл кӕн мӕм сӕ, зӕгъ, мӕ уӕлӕ сӕвӕр, зӕгъ, дудын, дудын. Мӕ уымӕй ӕппӕты тынгдӕрӕй бахъуыды кодтон, хевӕдӕй фӕстӕмӕ дӕр фӕдзурынц, ома дугъы цӕф мӕрдты дӕр гас кӕны, зӕгъын. Чи зоны. Ӕмӕ дунескӕнӕг ноджыдӕр худӕнбонтӕ раттӕд. Аринӕ, ноджыдӕр ма зӕгъон, ӕвзонг чызджытӕ стут, фӕлӕ уӕддӕр кӕмӕдӕр, кӕмдӕр мӕн афтӕ дӕ мидзӕрдӕйы уӕддӕр мӕнӕ мо чифӕнды дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, фӕтӕхуды кӕны кӕмӕдӕр, хӕлӕг нӕй, фӕлӕ мӕнӕ дӕ лектортӕй кӕнӕ дохуыргӕнджытӕй кӕмӕн зӕгъис, мӕн абон уавӕрӕй спайдагӕнгӕйӕ бузныг, мӕнӕ ӕз бузныг дӕн уымӕй, афтӕ мын кӕй бацамыдта кӕнӕ мын уыцы зонындзинӕдтӕ кӕй радта кӕнӕ мӕ кӕй фӕцайдагъ кодта, уыцы хъуыддагыл. Афтӕ кӕмӕй зӕгъис? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, скъолайы дӕр стыр хайбавӕрд бавӕрдтой, цӕмӕй зонындзинӕдтӕ дӕр райсон. Фӕлӕ Эрен университеты мах скъола куы фӕвӕййӕм, уӕд дарддӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, цы дӕсныйад равзарон, сомбон кӕм уыдзынӕн. Ӕмӕ университетмӕ нӕуи ахуыр кӕнынмӕ куы бацыдтӕн, уӕд фӕндгӕ мӕ кодта журналистикӕйы дӕсныйадмӕ бацӕуын, фӕлӕ йӕ бӕлвырдӕй нӕ зыдтон, кусдзынӕн сомбон уыцы дӕсныйады хаххыл ӕви нӕ. Уый тыххӕй ма мӕхи фылдӕр ӕндӕр хоххыл уыдтон. Ӕмӕ журналистикӕмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ бон бӕлвырдӕй зӕгъын у, ӕмӕ 40 аз цыдтӕн ӕмӕ лекцитыл бадтӕн. Активон хайад истон университеты царды, фӕлӕ мӕ дӕсныйады бынтондӕр ницы арӕзтон. Ӕмӕ фарон нӕхи Хуссар Ирыстон паддзахадон университеты телеуынынадмӕ Джиоты Алламӕ Йогутовы мама Джиоты Алламӕ йӕхӕдӕг бакодта. Уый размӕ кӕмдӕр форумы хайад истам. Хатыр мын бакӕ, Джиоты Аллайы фӕрцы Йогутовыйӕ бирӕ зындгонд ӕрыгон журналисттӕ рацыд ӕмӕ йын мӕн дӕр фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Форумы уыдыстӕм ӕмӕ стӕй видеотӕм, репортажтӕм куы бакасти, уӕд ома ӕвӕццӕгӕн йӕхицӕн загъта, мӕнӕ цӕмӕдӕрты рӕхсы. Ӕмӕ мын загътой, ӕрбацу-иу нӕм, дӕхи сфӕлвар. Ӕмӕ Алла Алексеевнайы фӕрцы мӕ бон у ӕмӕ зӕгъон, ӕз мӕ дӕсныйады цыдӕр базыдтон. Мӕнӕ куы фӕдзурынц, ома теори нӕ практикӕйӕ ницы у ӕмӕ иннӕрдӕм. Цӕгӕйдӕр у афтӕ. Ӕз теори цыфӕнды хорз куы сахуыр кодтаин, мӕ практикӕйыл куы нӕ зыдтаин, уӕд мӕнӕй, ӕвӕццӕгӕн, сомбон журналист нӕ рацӕудзӕнис. Ӕмӕ йын стыр бузныг мӕ дӕсныйадыл мӕ афтӕ кӕй бафтыдта. Ноджыдӕр дӕм бантысӕд, ныр та ахизӕм аивадмӕ. Чи зоны, хорз журналист дӕр дӕ, ды дӕр, Индира дӕр, чи зоны, тынг хорз ахуыр кӕны. Сыхаг хиӕдты хсӕн дӕр ын ис, куыннӕ уыдзӕни ном дӕр, кад дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхи адӕм мӕнӕ нӕхимӕ фылдӕр зонынц куыд аивадыл хӕст. Заргӕ дӕр кӕнут, инструменттыл дӕр цӕгъдут, уый тынг хорз хъуыддаг у ныртӕккӕйы дуджы. Ӕмӕ мӕ фӕндид бафӕрсын, аивадмӕ уӕ чи фемхиц кодта, афтӕ куыддӕр раст нӕ зӕгъын, фӕлӕ мӕ афтӕ фӕнды бафӕрсын. Цӕмӕ гӕсгӕ фӕхӕст стут зардыл, Кафгӕ дӕр куыннӕ кӕндзыстут ӕмӕ инструмент мӕнӕ сӕрмагондӕй та балалайкӕйыл цӕгъдын. Аивад, ӕвӕццӕгӕн, у ахӕм сферӕ, кӕцыйӕн фӕуд ӕмӕ кӕронӕн нӕй. Кӕдфӕнды дӕр дзы цыдӕр ног фӕзындзӕнис ӕмӕ та адӕм дарддӕр дӕр сӕ зӕрдӕмӕ та ӕввахс райсдзысты. Ӕмӕ мах дӕр, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы адӕймаг аивады хайад исы, уый у ӕппӕты амондджындӕр адӕймаг. Мах, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ ӕрдзӕй дӕр нын цыдӕр лӕвӕрд ис. Уойӕ. Нӕ фыд йӕхӕдӕг дӕр цӕгъдгӕ кӕны, заргӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыдӕй родӕтгӕ у, фӕлӕ скъолайы немӕ ахуыргӕнджытӕ куыннӕ бакуыстаиккой, уӕд, чи зоны, мах абон аивадмӕ хӕстӕг бынтондӕр нӕ бацыдаиккам. Ӕмӕ нын скъола... Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр хъӕуы зӕгъын стыр бузныг. Стыр бузныг. Уый тыххӕй ма скъолайы райдиан кълӕстӕ мах нӕхи скъолайы ахуыргӕнджытӕ хормӕ бакодтой, ӕмӕ куы федтой, ома нӕ бон у цыдӕртӕ зарын нӕ бон у, уӕд нӕ уӕгъд нал суагътой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ аивады баззадыстӕм, куыд загътат, заргӕ кодтам кӕдфӕнды дӕр, нӕхи-иу кӕфтыты дӕр сфӕлвӕрдтам, ирон кӕфтыты, фӕлӕ фылдӕр зарынӕй райдыдтам. Ӕмӕ ныр та нӕхи цӕмӕй ӕрмӕст заргӕ ма кӕнӕм, уый тыххӕй инструментыл дӕр нӕхи цайдагъ кӕнӕм, цӕмӕй нӕ хъусӕгӕн дӕр йӕ зӕрдӕйӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ мах нӕхӕдӕг дӕр цӕмӕй цыдӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕрдзинад бахӕссӕм хъусӕгӕн. Зынаргъ телекӕсджытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ рӕстӕг йӕхӕдӕг ӕрдомдта, ӕмӕ ныртӕккӕ мах хъуамӕ байхъусӕм Гӕбӕраты Хуты зардмӕ. Бирӕ зарджытӕй уарзты, иуылдӕр сты рӕсугъд. Балдӕстонӕй ызмӕсарды, балӕвар кодтон мӕ уд. Балдӕстонӕй ызмӕсарды, балӕвар кодтон мӕ уд. Индирӕ, мӕнӕ дӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц, тынг рӕсугъд чызг дӕ. Куы фӕцӕйцӕуӕм, зӕгъӕм, мӕн ацытӕккӕ змӕдохызтыстӕм, телеуынынады бӕстыхайӕ иумӕ цыдыстӕм ӕмӕ ӕмбӕлдыстӕм рӕсугъд чызгыл кӕнӕ рӕсугъд лӕппуйыл, уӕд кӕрӕдзийӕн куыд нӕ зӕгъдзыстӕм, куыд рӕсугъд чызг у, куыд рӕсугъд лӕппу ахызти нӕ фӕрсты. Фӕлӕ ма арӕх фехъусӕм уды рӕсугъддзинад. Уый та цы у уды рӕсугъддзинад дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уды рӕсугъддзинад у, адӕймаг хӕларзӕрдӕ куы вӕййы. Адӕймаг куы фӕндын байдайы искӕмӕн хорз, исчи йӕм куы рбадзура адӕймагмӕ ӕмӕ йын куы саразын байдайы йӕ къух, нӕ ахъуыдыгӕнгӕ мӕнӕн дзы цы пайда уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у Уӕлдайдӕр та ныртӕккӕйы рӕстӕджы. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг арӕх нал вӕййы ӕмбойды ӕмӕ уый тыххӕй фылдӕр хъуамӕ адӕм тырной, цӕмӕй уӕм хӕларзӕрдӕтӕ, цӕмӕй алкӕй цӕст дӕр уарза, алкӕмӕн дӕр хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр. хабӕрттӕ. Аринӕ, фӕзӕгъӕм, цард цӕуы ӕмӕ фарн немӕ хӕссы. Стыр ӕнтыстытӕ уын ис ӕмӕ ноджыдӕр уӕд ахуыры къабазы дӕр, аивады дӕр. Фӕлӕ мӕн афтӕ рацыд, афтӕ рауад ӕмӕ мӕнӕ ӕппӕты уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ схызтыстут. Аивады зарут, инструменттыл дӕр цӕгъдут, адӕмы хорзӕх дӕр уӕ ис, канд нӕхи Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты дӕр ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Уӕд кӕмӕй зӕгъис, хорз, мӕнӕ нын уый дӕр бантыст, уый дӕр нын бантыст, фӕлӕ мӕнӕ уымӕн куыд уыд, уый кӕйонг ысхызт, мӕн дӕр афтӕ фӕнды, цӕмӕй ме нтыст афтӕ рауайа. Уый чи у? Мӕ бон у ахӕм адӕймагы, ӕвӕццӕгӕн, ӕрхӕссон, уый аивадӕй нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Английы принцессӕ, принцесса Диана. Тынг арӕхӕн интернеты йӕ видеотӕ фенын, адӕмимӕ куыд архайдта, уымӕ семӕ куы фембӕлди, уӕд ӕм адӕм дӕр цы хӕларзӕрдӕ Хӕрзаудӕн архайд кодта. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Афтӕ видеотӕ йӕ цы базыдтон, уымӕй. Ӕмӕ бӕлвырдӕй мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ мӕн дӕр фӕндид сомбон искӕмӕн хорздзинад куы саразин, ома уый тыххӕй нӕ, мӕ дын мӕнӕ хорз сарӕзтон, мӕ ды хъуамӕ дӕ зӕрдыл дарай кӕдфӕнды дӕр. Нӕ, ахӕм адӕймагмӕ рацӕуа ӕмӕ мӕныл дӕр принцесса Дианӕйы куыд уарзтой ӕмӕ йӕ фембӕлдмӕ куыд бӕлдысты, бӕлгӕ нӕ, афтӕ кӕддӕрты-иу адӕммӕ уыцы хъуыды куы фӕзынид, цӕй хорз адӕймаг у ӕмӕ цы хорздзинӕдтӕ аразы. Ома, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, гӕнӕн имӕ уай номдзыд зарӕггӕнӕг, гӕнӕн имӕ уай номдзыд музыкант, зындгонд, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕты сӕйраг у адӕмы хорзӕх. Уойа, адӕмы хорзӕх ӕмӕ мӕ адӕймагдзинад ма фесӕфа. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у. Нӕ зонын, кӕй уӕ бофӕрсон, фӕлӕ уӕ кӕй бофӕнда, уый сдзуапп кӕнӕд. Мӕнӕ ныртӕккӕ сымахмӕ кӕсынц канд кардзыд адӕм нӕ, фӕлӕ хуыцаубон у, мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр хӕдзары ис, изӕрыгон, уӕлдайдӕр та фӕззыгон изӕр. Фӕлӕ уӕм уӕхи карӕн чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ дӕр кӕсынц, ӕмӕ уӕ цы бафӕндид, цӕмӕй сын зӕгъат мӕнӕ нӕ сомбоны тыххӕй, Ирыстоны сомбон уӕ къухӕй ӕмӕ цӕмӕй уыцы сомбон дидинӕфтаугӕ уа, уый тыххӕй куыд сӕм бахатиккат, цӕмӕй цы? Нӕ Фыдыбӕстӕ нӕхӕдӕг куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, уӕд нын сомбон нӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕн дӕр мӕнӕ мӕм фӕнды зӕгъын уый, ома цӕмӕй Ирыстон сомбон размӕ ацӕуа, патриотизм нын хъуамӕ уа. Нӕ Фыдыбӕстӕ хъуамӕ уарзӕм. Мӕнӕ нӕ раздӕры фӕлтӕртӕ куыд уарзтой, нӕ размӕ чи уыди ӕмӕ Ирыстоныл йӕ уд чи радта, нӕ хъуыдыгӕнгӕ ма ӕз нал уыдзынӕн мӕ мастӕ, уыдон мах сомбоныл хъуыды кодтой. Ӕмӕ нӕм ахӕм фӕсивӕд фылдӕр цы уайы, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирыстонӕн сомбон дӕр хиуӕд уыдзӕнис, ахӕм фӕсивӕд нӕм куы уӕд. Ӕмӕ уый та нӕхицӕй кӕнгӕ у, нӕхӕдӕг ӕвзарӕм, цахӕмтӕ уӕм, нӕ Ирыстоны сомбоныл хъуыды кӕнӕм ӕви нӕхи сомбоныл. Ӕрмӕст алы адӕймаг дӕр йӕхиуыл куы хъуыды кӕна, уӕд Ирыстонӕн сомбон нӕ уыдзӕнис. Индира, ды ныртӕккӕ равзӕрстай филологийы дӕсныйад, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы саби дӕр хӕрзчысыл ма куы вӕййы, уӕд ын вӕййы цавӕрдӕр рӕсугъд ӕрттивгӕ мӕнӕ арвы рон куыд рӕсугъд у, ахӕм бӕллицтӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ саби уӕвгӕйӕ ды филологийыл ӕппындӕр нӕ хъуыды кодтаис, ӕмӕ дӕ уӕд та чи фӕндыдис уӕвын? Мӕн гыццылӕй фӕстӕмӕ фӕндыди, цӕмӕй уыдаин актер. Фӕндыди мӕ, цӕмӕй хъазыдаин сценӕйыл, фӕлӕ фылдӕр хъуыды кодтон кинойы хъазын. Фӕлӕ мын куыддӕр нӕ рауадис ӕмӕ стӕй бацыдтӕн уырыссаг филологимӕ. Ӕз мӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр тынг уарзын, гыццылӕй фӕстӕмӕ ахуыр дӕр кодтон дзӕбӕх. Мӕ бирӕ бинонтӕ куы фенын байдайын ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕм уырыссагау фӕдзурынц, уӕд сын сӕ ных бакъуырын. Дӕ сывӕллонмӕ зӕгъын, уырыссагау цӕмӕ дзурыс? Уырыссагау ӕм дзурынц Уырыссагау нӕуи дӕр сахуыр уыдзӕни. Сахуыр уыдзӕни, фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг уӕддӕр хъӕуы ӕмӕ алы бинонты дӕр мадӕлон ӕвзагыл куы дзурой, уӕд нӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ фесӕфдзӕн. Ӕз тынг уарзын нӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ уадз ӕмӕ алы хатт дӕр нӕ ирон адӕм дзурой иронау. Сымах стут хъӕздыг бинонтӕ. Мад, фыд, хотӕ, фсымӕр. Ӕмӕ уӕ ныййарджыты номӕй уӕ ӕгас Ирыстоны ныййарджытӕн цы бафӕндид, цӕмӕй ныййарӕгӕн сӕйраг цы у? Алы ныййарӕгӕн дӕр. Алы ныййарӕгӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй йӕ хъӕбултӕ уой ӕнӕниз, йӕ хъӕбултӕн уӕд дзӕбӕх цард. Алы ныййарӕджы дӕр бафӕнддзӕнис, цӕмӕй йӕ сывӕллон амондджын куы уа ӕмӕ уӕд ныййарӕгӕн дӕр алцыдӕр хорз уыдзӕнис. Уый дӕр цин кӕндзӕн ӕмӕ мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды номӕй ӕрмӕст Ирыстоны ныййарджытӕн нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн дунейы ныййарджытӕн. Мӕ зӕрдӕ сын уый зӕгъы, ӕмӕ сӕ хъӕбулты хурӕй ӕфсӕст цӕуой ӕмӕ сын ӕрмӕстдӕр се нтыстытӕ ӕмӕ сӕ хорздзинӕдтыл цы цин кӕной, уый амонд сын Хуыцау раттӕд. Махӕн, ирон адӕмӕн, куыд дзырдтой, ома худинаджы бӕсты мӕлӕт, кадыл мӕлгӕ стӕм. Ӕмӕ нӕ ирон лӕппутӕ дӕр ныртӕккӕ нӕ фыдӕлты, нӕ фыдты фыдты ном бынмӕ нӕ уадзынц ӕмӕ сӕ хӕс ӕххӕст кӕнынц. Фӕлӕ сӕрыгасӕй цы рыздӕхой сӕ фыдыбӕстӕм ӕмӕ сӕ мӕдты мӕ сӕ фыдты хӕдзӕрттӕм сӕрыгасӕй цы бацӕуой. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстонӕн дӕр уымӕй стырдӕр циндзинад нӕ уыдзӕнис. Дунескӕнӕг зӕгъӕд. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йыл уӕ дыууӕ дӕр сдзуапп кӕнат, Индирӕ, дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Мӕнӕ дӕ хурзӕрдӕйы равгыл куы вӕййыс, райсом райхъал дӕ ӕмӕ хиуӕд хорзӕй цӕуыл хъуыды кӕныс? Цавӕр бӕллиц у уый? Иуыл ахсджиагдӕр мӕ бӕллиц у, цӕмӕй сабыр дуджы цъӕх арв бын цӕрӕм. Ерыны рӕстӕг цӕгӕйдӕр зын у, ӕмӕ мӕнӕн цӕмӕй сабыр дуг уа ӕмӕ ма кӕй сывӕллон уа, ма уыл фӕхъӕуа. Ӕви нын радтӕд стыр Хуыцауы амонд. Хуыцау зӕгъӕд, Аринӕ? Ӕз та, ӕвӕццӕгӕн, ома куывды хуызӕнӕй зӕгъдзынӕн, нӕ зӕдтӕ ӕмӕ нӕ дзуӕрттӕ ирон адӕм кӕдфӕнды дӕр сӕ хорзӕх сын цы дӕттой, уый амонд не ппӕты дӕр уӕд. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр сӕм куывтой, лӕгъстӕ сын кодтой, ӕмӕ кӕмӕндӕриддӕр ӕххуыс кодтой, уыдоны хай мах дӕр бакӕнӕт уыдон ӕмбал. Уӕ фӕндтӕ, уӕ рӕсугъд фӕндтӕ, бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнӕт, ноджыдӕр ӕнтыстджын ут, адӕмы хорзӕх дӕр уӕ уӕд, бинонты хорзӕх дӕр уӕ уӕд ӕмӕ хорз амӕндтӕ уӕ хай. Стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг стут студимӕ, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕз ма иу хатт бахатдзынӕн Гӕбӕраты хотӕм, цӕмӕй ма нын иу зарӕг акӕной. Лӕппу хӕсфыста ӕфсадӕн, хъавта сау рӕсугъдӕн уӕды цыд ӕфсадӕй сау хъуыддӕгтӕ сау. Ау, куыд бауарзта ӕндӕры, ау, куыд бауарзта ӕндӕры, ӕви уымӕ сырхаста чызг-фау. Уарзт у диссаджы ӕнкъарӕн, нӕй дын нисӕимӕ барӕн, адӕмӕн дӕ сенкъарӕн дыхе. Исын мин хуӕзӕ ӕмбарӕн, алы хӕрзтӕн дӕ сӕ барӕн, нӕй дын риуы кондӕй дарӕн. Мӕнӕ уалдзӕджы къӕсӕрыл лӕппу фембӕлди ӕндӕрыл, дидинӕгау калдта чызг сӕхӕр. Тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, мӕ йын разилын кодта йӕ сӕр. Уарзт у диссаджы ӕнкъарӕн, нӕй дын нисӕимӕ барӕн, адӕмӕн дӕ се нкъарӕн дыхе. Истын мин хуӕзӕ ӕмбарӕн, алы хӕрзтӕн дӕ сӕ барӕн, нӕй дын риуы кондӕй дарӕн. Кодта рӕсугъды сӕхимӕ, абон дӕр сты ныр иумӕ, у йӕ кӕстӕртӕн ныййарӕг мад. Йемӕ сӕрды размӕ чайы, йемӕ сӕрды зӕрдӕ райы, уарзты фӕрсы. Нӕй дын риуы кондӕй дарӕн, Нӕй дын риуы кондӕй дарӕн, Нӕй дын риуы кондӕй дарӕн. Йӕ фыдӕлтӕн чи нӕ кад кӕны, йӕ ивгъуыд хорз чи нӕ зоны, уымӕн амондджын ӕмӕ дидинӕфтыд сомбон никуы уыдзӕн. Уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, публицист, этнограф, историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберт. Уый лӕмбынӕг йӕ хъус дары нӕ Хуссар Ирыстоны дыууынӕм ӕнусы ӕмбисы цы ивддзинӕдтӕ цыд, цы историон цаутӕ дзы рцыд, уыдонмӕ. Ӕмӕ нын сӕ рӕдауӕй радзурдзӕн. 1960 аз 12 январы горӕты горӕт Цхинвалы горӕххӕсткомы къухдариуӕгад рахаста ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ адӕм ӕркӕсой сӕ хӕдзӕртты ӕддаг бакастмӕ. Нӕ уыди бар сӕмӕ арызт ма уыдаиккой сӕ фасадтӕ, нӕмӕнгӕй хъуыди сӕмӕ уыдаиккой номыртӕ алкӕцы хӕдзарыл дӕр. Бирӕ фатерон хӕдзӕрттӕ чи уыдысты, корпустӕ кӕй хонынц, уым алкӕцы дуарыл дӕр хъуамӕ уыдаид фыст йӕ мыггаг хӕдзары хицауӕн. Афтӕ ма нӕ уагътой, зӕгъӕм, нӕ балкъӕттӕ кӕй хонынц, уым семӕ сӕ псултӕ ауагътаиккой, семӕ сӕм сур кодтаиккой. Нӕдӕр уыдис гӕнӕн ныхасын афишӕтӕ кӕнта листовкӕтӕ хӕдзӕртты къултыл. Дыууын январы 1960 дыккӕгӕм азы йӕ куыст райдыдта Цхинвалы хуыйӕн фабрикӕ. Дыууадӕс сахат куы сыххӕст ис, уӕд сӕ станоктӕ байкодтой кусджытӕ, сӕ фӕллӕуыдысты сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ног куыстуат байдыдта архайын горӕт Цхинвалы. Ӕмӕ зӕгъын ӕмӕ дун фыццӕгӕм февралы Советон хицауады рӕзты ахӕм уынаффӕ ӕмӕ хорзӕхджын ссӕуой бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ, бирӕ кӕмӕн райгуырдис, ахӕм сывӕллӕттӕ. Уыдон ӕмӕ сӕ Хуссар Ирыстоны уыдис фӕнджай ӕртӕ сылгоймаг кӕдон схъомыл кодтой фондз сывӕллоны, дун цыппар сылгоймаг ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ дӕс мадӕн та уыдис ӕвдгай сабийӕ. Фараст сывӕллон та уыдис Тедеты Лизӕйӕн, Ӕлборты Дусяйӕн ӕмӕ Хуыбылты Лизӕйӕн. Февралы мӕйы йӕ гастролтӕ райдыдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль. Кафт ӕмӕ зарӕг ансамбль йӕ ныма Симд нӕ хуындис, Симды радтой фӕстӕр. Галаты Барис ӕй сарӕзта, бындурвӕрӕг уыди Галаты Барис. Мӕ йӕ гастролтӕ райдыдтой Сочӕйы. Уый фӕстӕ ссыдысты Воронежмӕ, Липецкмӕ, Горькимӕ, ныццыдысты Белоруссимӕ дӕр. Мӕ сӕйраг концерттӕ уыдис февралы Мӕскуыйы Кремлы. Стыр дзӕбӕхӕй райстой, стыр хсондзинад райстой концертмӕ кӕсджытӕ, уыдиджы фӕсарӕйнаг уазджытӕ, цӕвиттон уыди Кубайы делегаци, уыдон дӕр тынг фӕдис кодтой, ирон кафджытыл ӕмӕ ирон зарджытӕн фӕхъуыстой. Февралы ӕвддӕсӕм боны фӕстӕмӕ рыздӕхтысты, ӕмӕ сыл кад мӕрдоимӕ сӕмбӕлдысты ӕфсӕнвӕндаг вокзалы, дидингуытимӕ, арфӕйы ныхӕстимӕ, уый тыххӕй ма уыдис стыр ӕнтыст Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕн культурӕ национ культурӕйы минӕвӕрттӕн сӕ гастролты рӕстӕджы. 1960 азы Хуссар Ирыстоны партийы сӕргълӕууӕг ома иумиагӕй Хуссар Ирыстоны сӕрмӕ слӕууыдис Чиоты Иосиф. Уый зынгонд лӕг уыдис, стыр авторитет уыдис уыцы лӕгӕн Хуссар Ирыстоны. Мӕнӕ Къуайса ӕрзӕткъахӕн управленийы чи уыдис, ӕй ӕвӕрдта бындур, йӕ фыццаг къухдарӕгӕн дӕр уыдис. Ӕврӕзта Джаварӕхи сусӕг куыст, бирӕ ӕнтыстытӕ йын уыдис, фӕлӕ 1950 аз акодтой Калакмӕ, Тбилисмӕ, Гуырдзыстонмӕ ӕмӕ уым снысан кодтой министрӕй. Уый фыццаг мӕ ӕвӕццӕгӕн фӕстаг хатт ирон лӕгӕн кӕд радтой ахӕм бӕрзонд чин. 1960 азы фӕстӕмӕ рыздӕхтис Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ ссис Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггӕнӕг. Уым дӕр бирӕ ӕнтыстытӕ уыдис, уый тыххӕй уыдис инициативон лӕг, кӕд рӕстӕг тынг стыр нӕ уыди, фӕлӕ гыццылтӕ тынг хӕйрӕгдӕр вӕййын чымӕ бирӕ архайдтытӕ бантыстис, бирӕ ӕнтыстытӕ, бирӕ стӕртӕ сарӕзта хорзӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ абон дӕр йӕ номыл ис, мӕнӕ раздӕр Суворовӕн кӕй хуыдтой, Ирын Чиоты Иосифы номхӕстӕй ӕвзонг. Ӕвзоз ма апрелы мӕй банысан кодтой 40 азы Хуссар Ирыстонӕн автономи куыд кӕй радтой, ӕвсе бӕрӕгбон банысан кодтой, стыр мадзӕлттӕ уыдис, уыдиджы митингтӕ, уыдиджы спортивон архайдтытӕ, рауагътой сӕрмагонд фотоальбом. Мӕнӕ стӕм библиотекӕйы мӕ альбом дӕр ис гӕнӕн фенын асыран. Моисейы мӕйы 1960 азы Чиоты Иосифы хъӕппӕрисӕй Хуссар Ирыстонмӕ ӕрвыста ссыди сӕрмагонд машинӕ, афтӕ схонгӕ рентгенофлюорографи чи бӕрӕг кодта, адӕймагӕн йӕ буар ахӕм машинӕ. Сӕмӕ раздӕр уый размӕ сӕмӕ скъуыддаг сарӕзта, сӕмӕ рентген систа скӕнта дӕ улӕфӕнтӕ флюорографи хӕхъомӕстойс рынчындонмӕ, уый фадатыл кӕмӕн нӕ уыдис, бирӕтӕ сардысты дӕрддзӕф хъӕуты, фӕндаг дӕр сӕм нӕ уыдис, мӕ сӕм ӕрсыдаиккой Цхинвалмӕ, уый тыххӕй нӕхъӕн бон фесӕфтой, бирӕ хатт-иу дыккаг бон дӕр хъуыди баззайын. Мӕ машинӕйы фӕрсы хъӕутӕм байдыдта сӕнусы машинӕмӕ, адӕмӕн бӕрӕг кодтой сӕ ӕнӕниздзинад. Афтӕ схуынгӕ диспансеризацийӕ. Мӕ бирӕ хъаз фӕци, бирӕ хорздзинад радта адӕмӕн сӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Ӕвсаз йӕ куыст парахат кодта Хуссар Ирыстон зонадон институт, сарӕзта дыууӕ экспедици, иу уыдис археологон экспедици, иннӕ та уыдис этнографион экспедици. Археологтӕ куыстой Тлийы ӕмӕ Леуахийы рӕтӕджынтӕ кӕм уыдысты, уымӕ этнографи та чи архайдтой, уым та бӕрӕг кодтой зӕронд хъуыддӕгтӕ, зӕронд ӕгъдӕуттӕ, зарджытӕ, фольклор бӕрӕг кодтой, дӕрддзӕф хъӕуты ӕмӕ сӕ фыстой, семӕ сӕ абоны бон ног фӕлтӕр, абоны фӕлтӕр зоной ӕмӕ сӕ ахуыр кӕной. Сӕрды мӕйты Хуссар Ирыстоны бакодтой туристон сезон. Зӕгъӕн, хъӕмӕ советон хицауады дихтӕ уыдысты, нӕхъӕн советон хицауад уыдис, дихтӕ хицӕн сӕрмагонд туристон маршруттӕ. Хуссар Ирыстон нӕ уыдис 44 маршрут. Уый ссыди Сӕгатӕй, Рукъы сӕрты рахызти, стӕй ссыди Цхинвалмӕ, Цхинвал та дарддӕр ссыди Гуырдзыстонмӕ. 44 маршрут. Иумӕ ӕрмӕст августы сӕ уыцы фӕндагыл арӕзт 2000-ӕй фылдӕр уырыссаг туристтӕ. Сты дард горӕттӕй, Уӕрӕсе, иумиаг стӕйттӕ горӕттӕ дисол кӕсӕдӕр уыдысты. Мыслам родмӕ кадимӕ ӕмбӕлдысты, бынӕттон цӕрджытӕ уыдтой, зонгӕ кодтой ӕгъдӕуттимӕ, зонгӕ кодтой ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтимӕ, архитектурон объекттимӕ, афтӕ дарддӕр. Ӕвзӕрст ма Хуссар Ирыстонмӕ ссыдысты Уӕрӕсейы фысджытӕ, зынгонд авторитетон делегаци уыдис, уыди дыууӕ июнь. Уыдонмӕ уыдысты Твардовский зынгӕ уырыссаг фыссӕг, афтӕ ма сылгоймаг поэтесса Юна Мориц, афтӕ ма Реленко, Доризо ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты ногзауты лагерь, пионерский лагерь, бӕрӕг кодтой эмальпроводы архайд, электровибромашина, фембӕлдысты ӕхсӕнадимӕ, куы зӕгъӕн хъӕуы фыстимӕ дӕр фембӕлдысты, сын балӕвар кодтой Хъотайты Гришайы арӕзт ныв, кӕцы хуындис «На заре космической эры». Мӕ хорз тӕлмӕнтимӕ ацыдысты сӕхимӕ фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ. Уый ссӕдз традицион уыдысты афтӕ ивгӕ гастролтӕ октябры мӕйӕ Хуссар Ирыстоны театры коллектив асты Цӕгат Ирыстонмӕ, Сӕзӕхъӕ ӕвдыста спектаклтӕ Цӕгат Ирыстоны театр та ссыдис Хуссар Ирыстонмӕ, сран ӕвдыста йӕхи спектаклтӕ. Мӕ фӕрсы Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ, театруарзджытӕ зонгӕ кодтой театралон сӕрдимӕ дыууӕ Ирыстоны. Июлы мӕйы Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад рахаста уынаффӕ, сӕмӕ алкӕцы район дӕр гом ӕрцӕуы музыкалон скъолатӕ. Комкоммӕ фыст уыдис, фыццаг сентябрӕй фӕстӕмӕ Зауы Ленингоры хъуамӕ бакӕной музыкалон скъолатӕ, кӕцы алкӕцы дӕр хъуамӕ ахуыр кодтаид фондз мӕ 20 адӕймагы, 25 саби. Уымӕ нӕ кӕсгӕ, фӕндыди, нӕ фӕндыди сывӕллӕттӕ музыкалон скъоламӕ, фӕлӕ хъуамӕ уыдаид ӕгас ахуыргӕнинагы. Районты хистӕртӕн загътой, цӕмӕй сын рахсӕ кӕной бӕстыхай, инвентар, пъартатӕ, фӕйнӕджытӕ, къулын фӕйнӕджытӕ, афтӕ дардта. Уыимӕ ма ноджы музыкалон инструменттӕ куыдзӕнӕх. Ис мӕ ма йӕ куыст райдыдта Цхинвалы консервон завод, иу къуыримӕджы бакуыстой, басӕттӕ кодтой, ныддыгътой суг 10 тъонӕй фӕткъуы ӕмӕ 15 тъонӕй та чылавитӕй. Уый мормӕ консервон завод нӕ бакодтой, фӕлӕ бакодтой шампанский аразӕн завод. Мӕн абон ӕстӕм ветлаборатория кӕм ис ис шампанский исӕн завод, мӕ ауагътой ӕппӕт хъомысӕй дӕр мӕ уыцы шампанский парахат кодтой нӕхъӕн Гуырдзыстоныл. Зӕгъӕм, хъӕу Хӕмыхъ уыма дидингуыты бӕрӕгбон сентябры мӕйы арӕзтой, горӕт Алкаши район рӕсугъд кодта йӕ уынгтӕ, рахастой равдыстӕй арӕзтой равдыстытӕ, кӕмӕн хуыздӕр дидингуытӕ рахастой, мӕнӕ хицӕн дидингуытӕ горшоктӕ кӕй хонынц, вӕрӕнтӕ, мӕ сӕ схастой театралон фӕзуатмӕ, мӕ джы сарӕзтой пъаннотӕ, кӕнӕ искӕй исты ныв, кӕнӕ та хӕхты ныв, кӕнӕ та афтӕ стыр-стыр искӕй къам-иу сарӕзтой, Ленины къам, кӕнӕ та Сталины къам, мӕ рӕсугъд ӕвдыстой, мӕ хуыздӕр чи сарӕзтой, мӕн-иу радтой ӕхсайы преми. Уый азмӕ тынг фӕкарз сты ахастытӕ Советон астӕу ӕмӕ Америкы астӕу, мӕнӕ афтӕ схуынгӕ Карибский кризис, уый цъус фӕстӕ уыди, фӕлӕ йӕ хатдзӕгтӕ уырдӕм ссыдысты. Фӕлӕ уал уый аз байдыдтой вӕрын атомон ракетӕтӕ, нымӕ сӕ сӕвӕрдтой Америкӕ, Турчы, мӕ уыдон ныхмӕ та сӕвӕрдтой ракетӕтӕ Хуссар Ирыстоны. Мӕнӕ ис знормӕ куы фӕсӕсат, ахӕм джис дӕрддзӕф Къуыдары хъӕуӕй хонынц. Мӕ уырдӕм баластой фараст ракетӕ, кӕдон комкоммӕ снысан кодтой Туркмӕ, Америкӕ ракетӕты ныхмӕ. Уый куыд зӕгъӕн, стыр тасдзинад равзарын кодта бынӕттон адӕмӕн, уый тыххӕй мӕ райсом рахъуыдысты кӕсынчмӕ хъӕдӕй ракетӕтӕн сӕ цъуппытӕ зынынц. Адӕм тынг фӕтарстысты, уымӕ гӕймӕ райдау хӕст, фӕлӕ Хуыцау фӕрсы уыцы хъуыддӕгтӕ аскъуыддзаг сты сабырдзинадӕй, уыцы афтӕ схуынгӕ Карибский кризис Кубайы фӕцис, мӕ алчидӕр йӕ бынаты ӕрбадтис мӕ сабырӕй ссыдис бынӕттон сӕрд. Октябры мӕйы Цхинвалы цӕрджытӕ куырдиатмӕ гӕсгӕ раздӕр автостанц кӕцы уыдис абоны Лужковы уынгыл, абон йӕ бынат ис Домбита кӕй хонынц, уым уыди автостанц, ма адӕм бахатыдысты, сӕм ахӕссой ӕфсӕнвӕндаг вокзал кӕм ис, ӕсы бӕстыхаймӕ. Уавӕртӕ хуыздӕр уыдысты, уӕрӕхдӕр бынат уыдис, уыди джы хӕрӕндон, уыди джы улӕфӕн бынӕттӕ, уыди джы афтӕ дӕ фӕндаггӕгтӕ кӕм рывӕрой, дӕ чемодантӕ. Мӕ уырдыги рахастой, абоны ӕфсӕйнагвӕндаг кӕм ис, абон дӕр ма кӕм автостанц ӕврдӕм. Октябры мӕйы Суанонты сӕди сауагъта радон ӕмбырд, йӕ сӕргълӕг уыдис уыцы сӕдисӕн Гаглойты Арсен. Мӕ нывӕзттӕ кодтой ӕрцӕугӕ азы сӕ нывӕзтытӕ бӕрӕг кодтой, сӕхимӕ хӕслӕвӕрдтӕ истой. Мӕ уыдис Къӕбысты Нестор, кӕс йӕхимӕ райста ахӕм хӕс, ома ног азы 1960 азы амарджынис 6 арсы, 12 бирӕгъы мӕ ӕртӕ руварсы. Тынг стыр диссаг уыд, уый тыххӕй ӕмӕ нырма бӕрӕг нӕ уыдис, уыйас арс иумиагӕй Хуссар Ирыстоны фӕзынджыни, фӕлӕ йӕ афтӕ уыдис, цалдӕр арӕзтой планыл, нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ суанонты сӕдистӕ сӕхимӕ хӕслӕвӕрд райстой. Зӕгъӕн хъӕуы ма ис рӕстӕджы советон хицауад, афтӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад дӕр архайдтой семӕ пропагандӕ, информаци ссӕуы адӕммӕ. Сӕдӕйы бӕрц, сӕдӕйӕ фылдӕр уыди ӕрмӕст постхӕсджытӕ Хуссар Ирыстоны мӕ 36 куыстой Цхинвалы. Афтӕ ма парахат кодтой радио дӕр, алкӕцы хъӕуы дӕр, ахӕм хъӕу нӕ уыди, мӕ радио ма уыдаид. Телефоны базинад дӕр парахат кодта, ӕвсиаз 1960 дыккӕгӕм азы алы сельсовет дӕр уыдис, телефон ӕрмӕст ма нӕ уыди Синагуры. Мӕ уый дӕр азы кӕронмӕ сарӕзтой. Хъыгагӕн, азы кӕрон ӕвирхъау хабар ссыдис, ӕстӕсӕм декабры йӕ сӕрды ахицӕн ис зынгӕ ӕвзонг поэт Гайты Евген. Уый уыдис Цӕгат Ирыстоны, ӕрсыди Цхинвалмӕ, ам бинонтӕ ӕркодта. Стыр ӕнтыстытӕ йын уыдис йе сфӕлдыстады, фӕлӕ сфӕнд кодта Къостамӕ Нармӕ бахӕссын йӕхи арӕзт гыццыл. Бюст, Къостайы бюст. Сӕмӕ сфӕнд кодта зымӕгастӕу ссӕуын уырдӕм, фӕлӕ кӕнӕ зӕрдӕфтӕдимӕ, уымӕн ӕмӕ нормӕ бахӕссы, мӕ фӕндаг зӕйбын фӕцис мӕ фӕмардис. Хъыгагӕн, ахӕм ӕвирхъау хабар, ахӕм трагикон хабарӕй фӕцис 1960 дыккӕгӕм аз. Ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ациазӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз низы мӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ рабон фембӕлдмӕ эфиры.